Bu dünyanın en hızlı hayvanı olan alaca şahini. Ancak onu diğer kuşlardan ayıran şey sadece inanılmaz hızlı olması değil, bu hızı mükemmel bir avlanma stratejisiyle birleştirmesi. Avını fark ettiği anda gökyüzüne yükselmeye başlayan bu avcı, zirveye ulaştığında kanatlarını kapatır ve hızını artırarak hedefe doğru inanılmaz bir dalış yapmaya başlar. Fakat bu dalışın sırrı yalnızca hızında değil, aynı zamanda pençelerini mükemmel bir zamanlama ile kullanmasında gizlidir. Çarpışma anında pençelerini uzatarak avına şimşek hızında bir darbe indirir ve kaçış şansı bırakmaz. Ve tüm bu süreç yalnızca bir göz kırpması kadar kısa sürer.